Kkuh kơ găp djuê. Ơ găp djuê, kâo dê, ya klei kâo blŭ lĕ kâo blŭ yơh. Klei kâo blŭ jing giê ktrâo êlan, čiăng kơ hlei pô amâo ƀuh ôh, dưi lŏ ƀuh, leh anăn kơ hlei pô ƀuh, dưi lŏ ƀuh hĭn mơh. Kâo amâo blŭ klei kah ana mbha djuê ôh, ƀiădah kâo blŭ kơ klei bi mguôp, kơ klei bi khăp, kơ klei bi pap, čiăng kơ drei thâo bi luă gŭ. Amâo djŏ kâo mâo jih klei thâo ƀuh ôh, ƀiădah ya klei kâo dưi ƀuh, kâo bi êdah yơh. Thâo ƀiă, ăt bi êdah ƀiă mơh. Anăn arăng pia hdĭp. Tơdah klei kâo blŭ drăm hŏng klei amâo djŏ diih ngă, diih ăl yơh gơ̆. Kyuadah diih khăp kơ diih pô hĭn hŏng klei djŏ. Leh anăn, tơdah klei kâo blŭ drăm djŏ hŏng amĭ ama ayŏng amai adei diih, diih srăng bi êmut kơ kâo. Diih srăng ƀuah kơ kâo. Si ngă diih bi êmut? Si ngă diih mưč mač? Si ngă diih ƀuah ăl kâo, êjai kâo lač klei djŏ lĕ? Kyuadah diih dŏng amĭ ama ayŏng amai adei diih. Ƀiădah kyua ya ngă diih dŏng diñu lĕ? Diih mgang klei djŏ kơ diñu hĕ, amâodah diih bi hgăm klei amâo djŏ diñu? Êđê lač, êlan dưr knŭng, êlan dhŭng knia, êlan ktlah dua, ti êlan diih nao? Hdăng jŭ, boh mnŭ kô̆, ti dŏ diih ruah lĕ? Ƀiădah Khua Yang Yêsu ñu lač snei: Hlei pô khăp kơ amĭ ama, ayŏng amai adei ñu lu hĭn kơ kâo, amâo năng kơ kâo ôh. Snăn mâo lu snăk phung drei dŏng amĭ drei pô, dŏng ama drei pô, dŏng ayŏng amai adei drei pô. Ƀiădah drei amâo mâo mgang ôh klei djŏ. Si ngă drei ư ai mbĭt lĕ? Drei amâo thâo hĕ boh kơ klei soh jing kđi? Kđi điêt, arăng mkă brei điêt. Kđi prŏng, arăng mkă brei prŏng. Tơdah mâo kđi, êbeh tơ ai, dlai tơ asei, klei êbeh pŭ amâo đam, klam amâo dưi. Ŭn mnŭ rih jih asei, êmô kbao rih jih asei. Mnuih mâo kđi klei tuč asei ñu pô. Dah snăn, drei kčuôn hĕ amâodah tơtŭl jing djŏ? Đăm diih duah wăk ôh klei kâo blŭ anei lač kơ diih. Ƀiădah kâo dê lĕ kâo blŭ kluôm. Bi tơdah diih êbat drăm djŏ msĕ si klei kâo lač anăn, ya klei diih lŏ hngah lĕ? Boh klă gơ̆, jih jang drei adôk êbat sơăi. Leh anăn drei dưi bi mtô lač ti anôk soh kƀah. Kyuadah amâo mâo pô kluôm ênŭm ôh. Si drei dưi lač kâo yơh djŏ, kâo yơh djŏ, êjai mâo sa čô pô djŏ dôk dlăng leh kơ drei? Leh anăn hlei dưi mdăp ñu pô hŏng pô djŏ? Anăn jing Aê Diê. Drei amâo dưi mdăp hŏng Aê Diê ôh. Đăm yap drei pô jing djŏ hĭn ôh. Ƀiădah brei drei thâo kral klei djŏ. Tơdah ih amâo dôk hmư̆ ôh klei arăng lač, thâodah djŏ, thâodah soh, bi leh luč hƀlŏk, gơ̆ êgao leh yơh. Kâo blŭ anei amâo djŏ kâo ngă thâo ôh. Ƀiădah sa čô mnuih thâo boh dih boh nai dưn, ăt ñu mâo anôk kƀah. Hruê mgi, drei thâo mă kơ hruê mgi. Leh anăn hruê mgi mă mơ̆ng hruê anei. Leh anăn hlei dôk mđing klei kâo blŭ anei, pô anăn jing pô luă gŭ. Snăn kâo lač jăk kơ jih jang. Kpưi mjưh.